18 de junio, llegando de trabajar, sábado. Todos ellos tienen sus troques parqueados, están en casita. Como pueden ver, un silencio total. Un silencio total. De lunes a viernes se termina sábado. Terminamos jornada gracias al Creador Celestial. Un silencio total. Solo el sonido del aire. Con esta imagen los despedimos.